Eh, bini den nelpon. Halo, sayang. Hah? Antang Inzang Haji. Deh. Indak, ndak lalok deh. Malah ka lalok. Indak manggaleh. Duduak-duduak sajo. No, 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 no. Eh, indak lah, talok-talok lah. Apo bakacik muni suaro, eh? Ndak tarang bana, deh. Deh, deh. Dapuk lu, deh. Ah, deh, sayang. Untuak sayang, ah, nan ka indak. Aia lauik batimbun jo kulik kacang. Lah, deh, puk deh. Ah, masih di pasa, ya, ya. Ade, ade, ade. Deh, sayang. Waalaikumsalam. Eh, takantuak, ya. Ndak ado urang maleh-maleh ni, lah. Malah indak, eh. Antah anak ngaji lu. Oke. Cubo lah, halo. Lah, halo, ah, kan. Alah. Alahnya. Lah. Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bikin. Oh, iko jam bara tu pulang, Kin? 5.30. Tanang lah, lagi bisa nyapu kan, 5.30 kan? Kau udah terlanjur, Kin? Lai. Wah, kau kembali kau? Nah, tu kau mangambok pitih. Pitih saja. Tidak lanjut lah. Mana abang nama? Lah, Kin? Lah. Ha. Elok deh. Yo. Alhamdulillah, tibo di kadai liak. Bialah kayo di urang, bialah bansaik di awak, nan paralu hati sanang. Urang bialah bakato urang. Nah, tu nak mangajak kompromi, Pak. Hampir lupo den, eh. Manelepon Sugiang. Manjawi kuruban lah, iyolah ku. Assalamualaikum, geng. Ha, banyak jawi kurban patang lah, dapek. Di masajik Mutmainah di Pulau Koto ni, nah, sambilan urang ka kurban, nah. Jawi anam ado tu. Ha? Eh, tigo lai, tigo lai. Celek lah moto, nak buliah lah. Kalau kurban, nah, sehat jawi, eh. Dituka, ah, baliak. Weh, nak namo harago murah, harago murah, tapi mado celek. Kalau kurban tu, nan terbaik deh, gian jawi sehat, kalau dapek jawi gapuak. Tak ado cacat, eh, deh. Tapi ka bari banyak. Hah? Bagi duo. Oh, ndak ado cito deh. Itu zaman-zaman jahiliah dulu nah, yo, angek kito deh nah. Nan bali jawi, hargo 5 juta, ado nan kecek kurang 10 juta hargo. Iyo, kito dulu nah. Kini ndak leh, telok leh. Lah gaek deh. Hah? Ndak, apolah makanan lain lah, gitu kan. Dan jadi sehat, nah, ayo. Ado tarang mato, kalau dapek mato nan bisa mancaliak, siko mancaliak nak. Ah, nampak nan singkarak dia. Ah, kok dapek jadi macam tu nah. Pokok e, ba pasanan, itu antaan. Ndak kurang, ndak labiah. Kaitu salah. Kurang lah, mulai hari ni karayo lah. Ah, deh. Abuak kan lah kuniang lah, kan? Iyo, iyo, iyo. Bayar meter lobi salong, eh. Alah. Abuak lah untuak jaguang, Pak, eh. Iyo. Penampilan buliah lah. Penting ati awak nak kan ndak bawa jahek, kan awak ndak korupsi deh. Ndak maliang awak deh. Eh, padia lah urang manyabuik-nyabuik awak. Kok acek urang lah, inyo kan badoso-nyo. Fitnah tibo inyo namo nah. Ndak batua nyo kecek nyo deh. Ah, nampak di mato sana kana dari utaknyo tu. Ah, iyo. Ah, iyo, nan sabana kan awak tahunyo. Ah, iyo, Kin. Tibo lah jawi nah. Ni satu ni, ah. Bilo antaan rumah. Nah, lumayan deh, deh, deh. Lah. Ha, takana ya. Abuak kok nak bigan, ha, jan warna itam. Tak buliah warna itam dah. Salain tu, ha, suko ati kan lah. Ha, di sini. Waalaikumsalam. Eh, Sugiang, Sugiang. Nak mintak jawi tigo nan sehat. Abuak badagoknyo, Pak. Nan mato celeknyo kan dikirim ka awak siko. Ai, lah, lah, rasak. Urang kurban lah, tu ka dimakan lah hak urang. Ha, bini dia liak, mangai kah? Waalaikumsalam. Apo, Yang? Oh, Kinza. Lai, salamaik tibo di apo tadi. Lai malaman tibo ampek ngaji tadinyo. Baru. Hah? Tibo di rumah, Yang? Kura hari tu. Pukua 6.30. Ni pulang cek 5.30 tadi. Lakak duduak di bini den. Aduh.